May kha ni 1 ni, Misiangtho Joseph nasempa pawi ni. Misiangtho Joseph nasempa phawkna pawi pen 1955 kum in Pope Pius 12na in a pat ahi hi. Misiangtho Joseph pen nasem mite belh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Joseph in khutsiam nasep sepna tawh innkuan a vakpa khat ahi hi. Amah in Nazareth khua ah Maria le Topa Jesu te tawh om uh hi. Misiangtho Joseph i lamlahna hangin Topa Jesu in nisim nasepna i manphatna le thadah in na sem loin omna i siatnate mu hi. Lai Siangtho sungah zong thadahna tawh kisai-in a thadah loh nadingin amah na semsak in, Sirah a lian 33, a neu 28 ci-in kigelh hi. Misiangtho Paul in, na a sem lo mi peuhmah in an ne kei hen, Thessalonia nihna a lian 3, a neu 10 ci-in gen hi. Mi khempeuh in amah le a innkuanpihte a huh a vak nadingin Pasian piansakna nasepna sungah kihel nadingin na i sep ding ahi hi. Thupha le siangthona i phungpi i hih nadingin Misiangtho Benedict i motto ahi, thu ngen kawmin na sem a cih mah bangin i sep i bawlnate Pasian tungah i ap ding ahi hi. Pope Pius 12na in 1955 kum in Misiangtho Joseph nasempa pawi ni pen nasemte ni tawh a kituak dingin a ciapteh ahi hi. Misiangtho Joseph aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.